komisjoni istung, aga enne kui me päevakorra juurde asume, on meil vaja ära kinnitada nädala kava. Et nädala töökava on laiali saadetud. Täna siis vaatame kahte kontrolliaruande, mis on siis riigiülesannete rahastamine Euroopa Liidu toetustest, kahte valdkondliku aruannet ja kolmapäeval meil siis istungid planeeritud ei ole. Liikmed on sellise nädala töökavaga nõus. Konsensus kinnitatud ja järgmine punkt on meil siis riigikontrolli aruande, rahastan Euroopa Liidu toetustest ja siis on meil täna kaks valdkondlikku aruannet. Esimene siis oleks ettevõtluse rahastamine Euroopa Liidu toetustest ja teine oleks IT-valdkonna rahastamine Euroopa Liidu toetustest. Ja me oleme palunud siis osalema majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist side- ja riigi infosüsteemide asekantsleri Siim Sikkut. Ja siis on meil veel majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi majandusarengu asekantsler Vilja Rubi ja majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi riigi infosüsteemide osakonna nõunik Kaire Kasearu. Ja riigikontrollist oleme palunud siis peakontrolör Ines Metsalu-Nurminen, siis riigikontrolli vanemaudiitor Ermo Lideman, riigikontrolli audiitor Lauri Matsulevits ja riigikontrolli kommunikatsiooni juht Toomas Mats. Väga meeldib. Aga hakkame siis ettevõtluse rahastamise aruandega pihta, et meil on siis riigikontrollid ka slaidi esitud, siis anname seda majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile ja siis komisjoni liikmed saavad küsida ja seda. Aga sellest tuleb Euroopa Liidult 300 miljonit siis toetuse saajatelt. Ja kui nagu võtta ettevõtluse valdkonnas, ettevõtluse rahastamise valdkonnas, sinna panna juurde veel riigi enda siseriiklikud programmid, siis tegelikult Euroopa Liidu raha osakaal ettevõtluse toetamisel on kuni 90% tegelikult, et see on selline valdkond, mis on hästi, hästi sõltuv Euroopa Liidu rahastusest. Nüüd kuidas või mis valdkond või mis tegevuste peale riik sel perioodil siis ettevõtlus toetusi jagab? Siin on nimekiri sellistest põhilistest tegevustest, ettevõtlusega alustamine, ekspordivõimekuse kasvatamine, ehk siis välisturgudele minek, ülikoolide ettevõtete koost, teadmiste siire, sinna juurde võiks lisada ka ettevõtete endi koost, klastrid, samuti erinevad finansinstrumendid, laenud tagatised, konsultatsiooniteenused, mille osakaal on nüüd hakanud sel perioodil nagu eriti kasvama, ja samuti turismi valdkonna toetused, millel on teatav selline regionaalne mõju ja samuti loomemajanduse toetused, mis tegelikult peaksid ka olema siis suunatud ettevõtete konkurentsivõime ja ekspordivõimekuse kasvatamisele. Seal on tugev sidega loomemajanduse ja tööstuse nii-öelda koostööl. Me vaatasime auditis siis 23 toetusmeedet ja iga selle meetme kohta me küsisime siis seda, et kas see peaks jätkuma järgmisel eelarveperioodil alates aastast 2021, mis ulatuses ministeerium näeb, et see peaks jätkuma, kui palju raha kulub, mis juhtub, kui raha peaks oluliselt vähenema ministeeriumi hinnaks siis nagu võimalikele tagajärgedele
ja samuti seda, et kust siis ministeerium näeb, et leia, et asendus Euroopa Liidu rahale leitakse, kas siis mingite teiste tegevuste arvelt riigieelarve jäetakse midagi tegemata või lihtsalt küsitakse riigieelarvest juurde. Ja üldiselt ministeeriumil, MKM-il oli selline nägemus olemas järgmise perioodi toetuste nii-öelda jaotuse või võimaliku kujunemise kohta, et mis peaks vähenema, mis võiks kasvada. Selles mõttes see ei olnud mitte igal ministeeriumil kohe niimoodi öelda. Siin on siis välja toodud sellised põhilised, ütleme, programmid või need toetusmeetmed, mille osas ministeerium näeb järgmisel perioodil vähenemist ja samuti need, mille osas näeb suurenemise vajadust. Nüüd üks valdkond, kus ministeerium näeb, et see rahastamisvajadus võib vähenda järgmisel perioodil, on nii ettevõtete omavahelist koostööd toetav klastrite programm kui ka siis tehnoloogia arenduskeskuste ehk TAKide toetamine. Aga samas siin majandus- ja kommunikatsiooniministeerium rõhutas, et samas see eesmärk kui selline ei kao kuhugi, et nii teadmiste siire kui ka ettevõtete koostöö kui eesmärk jäävad, lihtsalt need praegused toetusmeetmed mingil moel siis mängitakse ümber või nende samade TAKide puhul siis otsib siin ministeerium varianti kõige asendada selliste nagu ise majandavate lahendustega. Finansinstrumentide puhul, mis siis on erinevad laenud tagatised, siin näeb majandus- ja kommunikatsiooniministeerium seda, et vähemalt mingi aja jooksul on võimalik sealt nii-öelda tagasi laekuvat raha uuesti kasutada, nii-öelda taaskasutada. Et selles plaanis võib ka selle tegevuse järgi nagu vajadus vähendada, rahastamisvajadus kui selline. Ja innovaatilised riigihanked oli veel üks toetusmeede, mis edaspidi nõuab rohkem nõustamist, aga võib-olla vähem raha. Aga kindlasti on ekspordi võimekuse toetamine ja maakondlik arenduskeskuste toetamine on valdkonnad, kus järgmisel perioodil siis, või need tegevused, kus järgmisel perioodil näeb ministeerium sellist vajaduse kasvu, rahastamisvajaduse kasvu. Järgnevalt veel mõned tähelepanekud siis auditist, et siin üks oluline nüanss on see, et kõik need ettevõtete toetustegevused on, toetusmeetmed on seotud selliste riigile oluliste arengu eesmärkidega, nagu teaduse ja arendustegevuse kulutused, ekspordi võimekuse kasv, tootlikkuse kasv, et ministeerium ise tõi välja, et tegelikult toetuste vähenemise või ärajäämise mõju oleks nagu lõpuks juba kokkuvõttes nagu negatiivne nendele samadele riigi suurtele arengu eesmärkidele. Ehk et kui peaks vähenema oluliselt Euroopa Liidu raha, siis saaks pihta sellised valdkonnad nagu teadus- ja arendustegevus, ettevõtete innovaatilisus, samuti konkurentsi võime välisturgudel ja Eesti atraktiivsus turismi sihtkohana. Nii, kokkuvõttes siis majandus- ja kommunikatsiooniministeerium nägi vajadust jätkata järgmisel perioodil sisuliselt kõigi toetustegevustega, siis osade eelpool nimetatud tegevustega siis võib-olla see piiratud mahus, mis kindlasti, mille osakaal suureneb järgmisel perioodil, on erinevad finansinstrumentid, laenud, käendused, garantiid,
Samuti toodi välja sellel perioodil alguse saanud ettevõtete arenguprogrammi kogemus, mis siis pidi võimendama seda otsetoetuste mõju ja ka sellega tahetakse kindlasti jätkata. Ja samuti riskikapitali pakkumine toodi välja kui niisugune vajalik tegevus, kus on siia niisugune tühi koht, mida pangad ei täida ja kus on riigi sekkumine veel oluline. See on siis ettevõtlus toetuste alauditi kohta kõik. Ma ei tea, kas me teeme IT-ettekande siia samme otsa. Äkki võtame vahele majanduskommunikatsiooniministeeriumi ja lähme nagu audite kaupa, et ega riigikontrolli teised külalised ei taha midagi lisada. Aga siis äkki teeme niimoodi, jah, et siis majanduskommunikatsiooniministeerium siis lähme edasi järgmise audikega. Siis oleks nagu üks tervik. Aitäh, Viljar Rubi olen siis mina, majandusarengu asekantsler. Aitäh riigikontrollile. Riigikontroll on teinud suurepärase ülevaate. Ega ma väga palju seda siin kommenteerida taha, et vastaks võib-olla paarile sellele esile tõstele, mis riigikontrollil oli. Üks neist on kindlasti, kui tabelid vaata, on kaks rida, kus välja maksed on oluliselt madalamad kui teistel. Need on innovatiivsed riigihanked ja teine on nimeks arenguvahenduste välja selgitamine ettevõtete arendustegevused, mis on siis ettevõtte arenguprogramm, üks EAS-i põhimeetmed praegu. Mõlema puhul on välja maksed madalad sellepärast, et tegelikult on tegemist kahe meetmega, millel on äärmiselt teine, ütleme siis, printsiip või mentaliteet seal taga. Et see ei ole lihtsalt selline šablooni järgi ära raamistatud toetus, vaid see peab mõtte viis peab muutuma innovatiivse riigi hankel, siis eelkõige see, et tähtis ei ole hind või tähtis on lahendus. Ja samamoodi ettevõtte arenguprogramm on samamoodi, et me oleme EAS-i portfelli võtud siis üksikud ettevõtted, kasvõttevõtted, kellega siis proovitakse oluliselt pikem arengutsükkel koos läbi käia, mille tulemus võiks olla nii-öelda oluliselt suurem majandusele. Ehk tegelikult arenguprogrammiga me üritame tõsta ingliskeelse terminiga ROI, siis return on investment, et kui palju me ühe euros peab sisse paneme, palju me tagasi saame majandusele. Ja kuna see mentaliteedi muutus on võtnud aega, siis tänu sellel on ka väljamaksed viibinud, aga ettevõtte arenguprogrammi puhul näiteks, mille maht on kokku 75 miljonit, just nüüd selle aasta teisel poolel on näha juba, et kiiremise märke. Algul ei olnud meil piisalt palju ettevõtet projektis või selles programmis, mida on need oluliselt rohkem. Et seetõttu me praegu ei näe väga suurt muret, nagu muretsemiseks või põhismuretsemiseks. Mis puudutab veel tulevikku, siis nagu riigikontrolli välja tõi, siis tõesti me näeme seda, et tulevikus kui struktuurifondide või rahastus peaks vähenema, hetkel veel vara öelda, kui palju see vähenemine on, aga siiski tulevikus vaatama sellele, kui suur vähenemine on, et peaksime muutuma toetuste põhiselt rohkem finansinstrumentide põhiseks, sest see on ka ettevõtlusel pikkes perspektiivis kasulikum, kuna kui ettevõtetel on siiski laenuraha, vaatab selle, et see on odalaenuraha, siis äriotsused on tavaliselt täpsemad kui puhaste toetuste puhul. Seal oli kirjas, et esialgu võib-olla kohe finansinstrumentide jaoks lisaraha pole vaja, sellepärast läbi KredExi ja riskkapitali ka, et me saame kasutada ka neid, hakkad uuele ringile venam need rahalised summad, mida me oleme juba eraldanud. Teiste meetmete puhul tõesti, et hetkel me ei näe nagu vajadus ühtegi programmi sulgeda, aga tulevikus loomulikult me vaatame eriti täpselt otse endale programmidele, kus mahud on suured, aga nii-öelda mõjususe tulemust raske hinnata. Need on välja toodud on need klastrid, või on tehnoloogia arenduskeskused, kus me leiame, et selline riigi, ülikoolide ja erasektori omavaheline tihe koostöö väga vajalik, aga see peab ka teadmus siirdeks ümber transformeeruma, mida me hetkel ei ole näinud võib-olla igas klastris või igas selles arenduskeskuses, aga kuna me oleme täpsustanud ka muutuse järjest rohkem, siis me loodame, et need tulevikus on paremad. Ma rohkem ei kommenteeriks, võtaks küsimusi. Nii, täname. Kuidas komisjoni liikmed soovivad? Kas me teeme arutelu ühe alaprogrammi kohta ära ja siis läheme järgmise juurde? Võib-olla siis muidu läheb segi, et kui lubates, ma alustaksin võib-olla siit
Ma küsin üldise küsimuse, et nii see ettevõtluse ala või valdkond, noh, tänase teadmise juures siin on siin selles aruandes välja toodud, et 40% on vähenemine, siis rahandusministeerium ütles, et järgmisel perioodil, noh, mida ütleme, see tänane teadmine on selline, et kui me praegu 1 euro anname, saame 4 vastu Euroopa Liidu eelarves, siis järgmisel perioodil 1 euro anname, saame 3 vastu. Et siin on nagu väike vahe sees, et kas 40% või siis 1/3, et või meil ei ole täna, või noh, me ei saa täna rääkida, kas see 40% see on nagu, noh, juba täna võime kindlalt seda väita või on see lihtsalt mingi hüpoteetiline vähenemine, kui kindel kui kindel teadmine meil see täna on, see 40% vähenemist? Aitäh, et see on see teadmine, mille me saime läbi rahandusministeeriumi siis, kui me auditit tegime, et võimalik, et kuna need ka Euroopa komisjoni juures ja direktoraatides need arutelud käivad, siis võimalik, et rahandusministeeriumi, eks ju see informatsioon võib ka muutuda, aga sel hetkel, kui me auditit tegime ja sügisel need auditi aruanded ka lukku panime, oli see teadmine siiski, et see on 40%. Andres. Komisjoni liige Andres Amos. Auditis on juttu ka EAS-i tulevikust ja erinevatel aegadel olnud erinevatest plaanidest EAS-i Archimedes Innovega seoses. Tahaks MKM-ilt küsida, mis on praegu teie kavatsused EAS-i tuleviku osas? Aitäh. Selles on tõesti palju räägitud eelkõige koostöös rahandusministeeriumiga võtmes. Kahelt poolt üks on see, et mis on kliendi poolt vaatu nagu ettevõtte tuleb, et ettevõtte jaoks on praegu kohati pilt liiga kirju, kellele ta pöörduma peab. Ja teiselt poolt ka see, et kui me vaatame riigi poolt, et kui ta saab pöörda erinevasest kohtadest, siis võib juhtuda, et ta küsib toetuse erinevasest kohtadest, nii et võib-olla ei ole see alati kõige mõistlikum. Teiselt poolt, kui vaatame riigi poolt, siis mis on oluline element läbi, mille me oleme üritanud seda ka nagu läheneda, on see, et kas toetuste väljaandmist saaks kuidagi odavamalt efektiivselt administreerida. Mõlemad plaanid on endiselt laual ja järgmise aasta märtsiks peab siis erinevate ministeeriumite poolt koos käiv juhtgrupp, mida mina siis formaalselt juhin, tõhustamiskava juhtgrupp tegema valitsusele ettepanekud, kas me saame kuidagi seda süsteemi tõhustada. Nii et ettevõtjal oleks selgem aru saama, et kust mis toetust saab. Hetkel, kui ma praegu peaksin spekuleerima, mis tähendab seda, et me alustame sellest, et ettevõtjal oleks nii-öelda üks aken, kus ta kõigel ligi pääseb. Et võib-olla kohe ei tähenda see toetusmeetmete viimist ühte asutusse, vähemalt üks aken, kus saab kõike küsida ja siis teatakse, kuhu teda suunata. Ja mis puhutab siis toetust administreerimise nii-öelda odavamaks ja efektiivse muutmist, siis ka seda me proovime. Eelkõige me teeme piloodi, vähemalt rahandusministeeriumi plaan teha piloot oma haldusolevate meetmetega, et teha seda siis testi korras. Vaad, kas selle efekt on. Siin on meil loomulikult, majandusministeeriumi poolt on väiksed reservatsioonid eelkõige seetõttu, et siin on väike konflikt, et on toetuse administreerimise lihtsus ja teine on see, et see tulemuslikkus. Et üks ei tohi minna teise ohvriks, nii et ega see väga kerge ei ole, nii et seal on omad aspektid ka. Nii et EAS seisukohalt me jätkame selles suunas, et suunatul on nagu siin kirjasel ka ekspordile ja innovatsioonile toota arendusele, aga tõenäoliselt me võtame suuna sellele, et neid meetmed oleks vähem. Oleks vähem, aga võib-olla selles mõttes, et nad oleks painlikumad. Et praegu on lihtsalt see, et menüü nii-öelda on niivõrd lai, et on olukord, kus ettevõte tuleb, seda kindlasti midagi saab. Aga see ei pruugi alati mõistlik olla. Nii, Andres Metsa. Aitäh, Andres Metsa ja ka komisjoni liige, et ma võtaks siin ette selle regionaalse suuna, et hetkel on riik öelnud, et maakondlikud arenduskeskused edaspidi peavad toimima ilma riigi osaluseta ja ma näen, et siin selles kokkuvõttes on ka öelnud, et tegelikult maakondlik arenduskeskuste tegevuse tugevdamine on oluline, et küsikski siin kohal, et mille all seda tugevdamist siis nähakse.
Aitäh, makride tulevik pole veel, ütleme, täielikult lõpikult ära otsustatud. Küsimus on ja see, et nüüd selle haldusreformi käigus tekib küsimus, et mille all nad täpselt on. Enamik maakond on selle ära otsustanud. Hetkel EAS-i kaudu on riigi tellimus siis makkidele teatud teenustele, nad saavad sellest ka raha. Kindlasti ma olen täitsa veendunud, et selline süsteem jätkub edaspidi, et teatud teenused me kindlasti tellime makkide kaudu edasi. Et selles mõttes ma arvan, et toetus makkidele kindlasti jääb. Küsimus siis, mis summas ja mis teenustele, et see küsimus on hetkel veel laual ja otsustatud ei ole. Inara, Luiges. Mul samasse sektorisse küsimus, et makkide kohta, et kas te olete teinud ka siseauditid selle kohta, et kui võimekad on maakondlikud arenduskeskused ja kõikide nende töötajate oskus läheneda ettevõtjale täpselt nii, nagu ettevõtja seda nõuab, mitte nii, kuidas nemad hetkel on võimelised ja võimekad kogu informatsiooni jagama. Sest hästi palju on ikkagi kaebusi selle kohta, et kui ettevõtja tuleb makki, siis põhiline teenus, ma saatsin teile linki, et kuidas see muutus on võimalik tulema ikkagi Eestisse, et maakondlikul tasandil, kus võib-olla kogu see teadmine ja see ettevõtluse pool on natuke nõrgem kui keskmine, et see maakondliku arenduskeskuse inimene läheb ettevõtja juurde, mitte ei ootaks, millal see ettevõtja ehk tuleb sinna majja. Aitäh. Loomulikult oleme püüdnud saada tagasisidet ka, et kuidas makkide teenust teha paremaks. Meie hoovad on kahetised. Võtpoolt see, et makkid ei ole EAS-i käepikendus selles mõttes, et nad ei kuulu EAS-i alla. EAS-i, et nad on teenuspartnerid. Ehk me tegelikult ostame lihtsalt... Ja, et me ostame teenus sisse. Makkid on lihtsalt... Mõni on täielikult eraalgatus, mõni on omavalitsuse osa. Et erinevad makkid on erinevata struktuuriga. Et läbi nii-öelda teenuse tellimise, loomulikult me saame natuke suunata, kui teenus on väga turult tulnud info, näitab seda, et teenus on kehva olnud. Siis me saame järgmine kord, kui me teenust tellime, panna täiendavalt tingimusi või minna teise teenuse pakkuja juurde. Selles mõttes nad ei ole EAS-i nii-öelda üksused maakondas. Nii, Henn. Henn Valloas, komisjoni liige. Ma küsiks kahte asja, et esiteks, kui suur on, ütleme, see maht nendel laenudel ja mis siis tulevad tagasi ja mis läheksid, ütleme, uuele ringile, et kui stabiilne see saaks siis olema nende uuesti kasutamine ja teine ekspordi arendamise tegevused, et noh, see on hästi oluline valdkond ja otseselt meie majandusarengut ja konkurentsivõimet puudutab, et mis mõtted selles valdkonnas on ja plaanid, aitäh. Aitäh, ma kõigepealt üritan kiiresti leida numbri, mis puudutab KredExit. Kas ma leian selle üldnumbri hästi kiiresti? Ma alustan võib-olla siis ekspordi poole pealt. Ekspordiga tõssi, see on meie nii-öelda peamine suund. Sellepärast, kui me hästi lihtsustame, siis Eesti vajab välismõõdet. On need investeeringud eksport, sellepärast, kui me keerutame raha ümber ainult Eesti sees, siis tegelikult see meid rikkamaks ei tee. Nii kiiresti või nii tõusalt vähemalt. Ettevõtte arvamuramm, põhiprogramm, millel on praegu väga väiksed väljamaksed, on tegelikult suunatud ainult eksportivale ettevõttele. Sealt me loodame, et tuleb selline suur võimendus. Läbi seal nii-öelda pikema protsessi me loodame, et see mõju ekspordil on suurem. Hetkel lihtsalt on meie strateegia liiga palju selline, et me anname kõigile toetust ja loodame, et mõned õnnestuvad. Ja see tõttu on ka see nii-öelda, kuidas öelda, see intress, mis me seal teenime, selles mõttes kasvava ekspordi näol, ei ole võib-olla nii suur, kui me oleme lootnud. Samas me ei pea ka pead liivalu peitma, häbi ei ole vaja tunda. Aga läbi ettevõtte arvamuramme me loodame seda saavutada rohkem. Võtame siin eeskuju riikides, kes on õnnestunud. Eelkõige saan esile tuua Taani, Tiirimaad, Uus-Meremaad, kes on võtnud sellise fookused pigem toetada sellisele Eesti riigi suuruses, ütleme, 300 kasvuettevõtted, siis 300, võtmekliente 300 kasvuettevõtted, 3000 umbes sellises suurusjärgus ettevõttele, kellel on juba selline võimekus eksporti kiiresti kasvanada, pluss tegeleb tootearendusega. See on teine aspekt, mida riigikontroll välja tõi, et tootearendus on meil väga nõrk, teadusinnovatsioon. Probleem on selles, et
teaduse innovatsiooni kategooriasse minevaid inimesi on kogu Eesti peale kokku 307 kõikide ettevõtete peale, lihtsalt olematu number. Et kuidas seda tõsta? Kui võtan seda, et kasvuprogrammis on meil hetkel umbes 260 ettevõtet, kui me igale sellele suudame tekitada ka arendustegevuse võimekuse, siis lisame igale öelda üks inimene, me kohe tegelikult teeme kahekordseks toote arendustegevusega tegelevate inimeste arvu Eesti ettevõtetes. See on nii palju ekspordi kohta. Plus see, et mis on nüüd paralleelne, ei puuduta seda graafikut, aga tegeleme ka äridiplomaatia reformiga, mis siis tähendab seda, et kuidas Eesti riigi nii-öelda tugi välisriikides oleks ettevõttele mõjusam. Kui küsida Eesti ettevõtte käest, mis on tema suurim mure ekspordil, siis ütleb see, et vähene müügioskus ja vähene võrgustik välisturgudel. Siin riik saab natuke aidata, kahjuks on küll meid inimesi väga vähe, puudus peamiselt teie asja välisesindajad ja saatkondi, et kuidas luua suurem sünergia nende inimeste vahel. Et see on see eridiplomaatia reformi mõte. Ühe lausena ka see, et kui praegu on erinevatel institutsioonidel, on see välisministeerium, EAS, G3, igal ühel on eraldi seisvad eridiplomaatsed eesmärgid, puuduvad ühised eesmärgid, siis see tuleb muuta, tänu selle saavutatakse suurem sünergia. Mis puudub KredExi numbreid, siis ma kahjuks leian need ülesse. Ma ilusti just pidasin KredExi juhiga, vaatasime järgmisel aastal otsa, ja siis ta mõtles ka, et praegu raha ei ole vaja, aga ma pean need numbrid üles otsima, ma praegu kohe öelda. Numbrid nii kuni olema, siis võib-olla tõesti te saadate meelest, et see on, noh, huvitab kindlasti ka teisi komisjoni liikmeid. Nii, veel küsimusi? Ma küsiks ise veel siia lõpetuseks, et kui me siin eelmisel korral arutasime regionaalarengu valdkonda, siis seal olid hästi palju ka selliseid sisulisi muudatusi võrreldes see periood versus siis järgmine periood. Et ma saan aru nüüd, et ettevõtluse valdkonnas neid sisulisi muudatusi, see rahastamisperioodi, kui me rahastamisperioode võrrelda, no väga palju ei ole. Ikkagi need samad meie need põhilised probleemid, tootlikkus, eksport, innovatsioon on need märksõnad. Meetmete arv väheneb ja noh, organisatsioonilised muudatused toimuvad. Aga vaat üks, noh, natuke me käsitlesime ka ikkagi võib-olla veel adresseeriks selle teema ära, et üks probleem on meil see, et noh, riik panustab, aga noh, ettevõtted ise nagu teadusarendus noh, panustavad noh, selliselt, et me noh, ei täida seda eesmärki, mis me oleme võtnud, et kas siin mingit sisulist muutust järgmises perioodis ei ole ette näha. See on räägitud nendest innovatsiooni osakutest ja et kas kuidas me seda probleemi lahendame? Aitäh, et ikka mõtleme selles suunas ka ja on ka midagi välja pakkuda. Et kui me räägime tootearenduses innovatsioonist, siis teoorias on olemas selline mõiste nagu Valley of Death, surmaorg. Mis siis tähendab on see, et ideest ei jõuta prototüübine, sellepärast see prototüübi tegemine on kõige kulukam ja ettevõtte tavaliselt sinna kinni. Et idee neil on ja kui nad selle valmis saaks, võiks ka toota, aga teha esimene prototüüp, sest see nõuab täiendavad inimressurssi ja nõuab ka sellist aega ja rahalist ressurssi, et prototüüp valmis teha. Nüüd on hetkel, on meil järgmise aasta riigieelarves ette nähtud siis 1 miljon eurot. Ja see on siis terve perioodi peale, RES-i kolmas perioodi peale, et kuhu me kirjutame siis, see on nüüd, ei ole SF-raha, vaid on RES-i raha, kuhu me kirjutamegi sellist nagu toetus, mis puudab prototüüpimist. Et ettevõtted saaksid oma uue tootega nii-öelda uue prototüüpimise faasi. Et see on tavaliselt see, kus maailmas on enamike häidi teid on surnud, selle mõttega, et puudub ettevõttelise kapital. Kuna ütleme eriti väikse ja keskmisuurse ettevõttel, kus iga inimene on täpselt kindla asja jaoks mõeldud, et vabastama aega selleks, et mingi prototüübiga tegeleda, lihtsalt ei ole võimalust, siis me praegu panustame, et tõenäoliselt see summa võiks olla suurem, kui me saime, aga me teeme kuskilt algust ja summa on nii suur, et me loodame hetkel meie arvutus on, et võib-olla 40
sellist projekti saaksime esialgu rahastada. Ja kui need õnnestuvad, siis me saame kindlasti, on meil rohkem kalust ja sellist andmeid küsida rohkem. Komisjoni liikmed, ei ole küsimusi. Kas riigikontroll tahab midagi äkki siia kokkuvõtlikult lisada? Nii, aga siis me täna me loeme siis ettevõtluse alaprogrammi arutelu tehtuks ja lähme edasi IT alaprogrammiga. Jätkaks siis IT-valdkonna alaauditiga, et annan siis hästi lühikese ülevaate, mis me tegime ja mis olid olulisemad tähelepanekud. Et 192 miljonit eurot on siis see summa, mis läheb käesoleval perioodil IT-valdkonna arendamiseks ja sellest siis 163 miljonit on Euroopa Liidu raha ja siis kaasfinanseeringuna läheb 29 miljonit eurot. Ja kui rääkida sellest, et mida selle rahast tehakse, siis viiakse läbi erinevaid koolitusi, seminaare, konverentse, tehakse erinevaid hindamisi, analüüse, uuringuid. Väga suur osa rahast läheb erinevate e-teenuste arendamiseks, et ühe poolt erinevad e-teenused ja teise poolt, et need e-teenused ka toimiks, töötaks erinevate riistvara ja tarkvara lahenduste soetamiseks. Ja siis teatud osa nendest rahadest läheb ka internetiühenduste ehitamiseks, mis puudutab siis interneti tuumikvõrku. Auditis käsitleti kõiki viit Euroopa Liidu toetustest kaasrahastatavat meedet. Et, ja kui rääkida, et missugused nendest meetmetest peaksid järgmisel perioodil jätkuma, siis viiest meetmest neli peaksid jätkuma. Ja MKM-i siis sõnul saab valmis uue põlvkonna lairibavõrkude arendamise meede või siis ütleme need projektid ja noh, nii-öelda vastavad plaanidele tuumikvõrku rohkem ei ole vaja ehitada ja ütleme, see meede ei puuduta siis viimase miili temaatikat. Ja kui rääkida mõjudest, et kui siis rahasummad peaksid vähenema, siis erinevaid analüüsi projekte, erinevaid innovatsiooniprojekte tõenäoliselt saab vähem teha. Võib kannatada e-teenuste kvaliteet. Loomulikult see ei pruugi juhtuda kohe esimesel aastal, kui rahasummad vähenevad, aga no, teatud aja pärast teatud oht on, et e-teenuste kvaliteet võib väheneda, halveneda. Ja loomulikult, et sellises mahus ei pruugi olla enam võimalik e-teenuseid arendada, kui me saame arendada neid käesoleva perioodi jooksul. Et see oleks lühidalt IT-alauditest kõik. Nii, täname Riigikontrolli majandus- ja kommunikatsiooniministeerium. Palun. Nii, okei, okay, aitäh. Ütlen seda, et noh, Riigikontroll on õigesti välja tulnud, et ka infoühiskonna ja laiemalt siis nagu e-riigi arendamise valdkond on ilmselt üks kõige rohkem Euroopa vahendest seni sõltunud valdkond, eks ole, et see on siis olnud ka juba tegelikult juba aegade algusest ja nagu rakki aegadest 2000 algusest peale, nagu selline ka eelarvepoliitiline otsus olnud, eks ole. Tänane ongi, et peamine arendusraha just nimelt tulebki nagu siis Euroopa vahenditest, eks. Ehk siis uute süsteemide arendamine ja noh, lairibavõrgud ja muud sinna juurde. Ja noh, mis selles mõttes ongi, et ühelt poolt me kindlasti vaatame murelikusega edaspidi, et noh ka, et ongi, et mis eelarve raamide võimalused meile tekivad, eks. Teispidi me lihtsalt anti vaatame, et me oleme ka tegelema hakanud. Ja no mitte ainult sellepärast, et nagu euroraha otsa võib saada, et noh, siin
oli õigustatud küsimus komisjoni esimehel ka , et noh , et meil täna tegelikult arusaama ei ole , mis täpselt nagu rahaga tuleb , on ju , aga sõltumata sellest tasub ju ette vaadata , pluss IT-raha on selles mõttes hästi selge kuidas ma ütlen , naljakas raha võib-olla , ta toob selgelt mingid kulud kaasa . me arendame ühest allikast , aga tegelikult me peame üleval hoidma , selleks inimesed palkama või noh , ütleme ka erasektoriga koostööd tegema riigi enda vahenditest , mille tegelikult kasv ei ole tulnud kaasa valdkonnas toimunud struktuurivahendite kasvuga . ehk et me arendame tükke , mida me tingimata ei jaksa üleval pidada , on läbi aasta tekkinud nagu olukorrad . et seda lahendada siis nagu järgmise riigieelarve strateegiaga , mis juba kevadel tuleb , eks ole , arutamisele , tegemisele , me tegelikult paneme kokku sellist nagu jätkusuutlikkuse analüüsi ja loodame , et ka tegelikult valitsuse ja ka Riigikogu toel aasta lõpuks jõuda sinna , et hakata neid auke ja puudujääke vähendama , ja see omakorda sillutab teed sellele , et ka tegelikult võimalused tulla toime ilma eurorahata , kui see tõesti nii peaks nagu vajalik olema edaspidi . aga jah , euroraha jätkuv olemasolu just siis nagu e-riigi järgmiste tasemete süsteemide ehitamisele , selline teadlikkuse ja pool on kindlasti väga kasulik , nii et me siin noh , ongi selles mõttes seda , kuni meil ei ole alternatiive laual , me seda jätkuvalt nagu loodame , aga valmistume ka muuks , eks . ja veel kord ütlen selle nagu üle , et igal juhul on jätkusuutlikkus teemaks ka sõltumata euroraha tulevikust , sest just meie enda riigi nagu selline matchiv või nagu komplektrahastamine peab järgi tulema , et just , aitäh . Nii , küsimusi ? Ma küsin võib-olla ise , et kui me vaatasime seda ettevõtluse eelmist aruannet , siis oli noh , seal oli noh , mingi nägemus , et need tegevused , mis see 40% vähenemist , et siis noh , mingid allikad olid juba olemas järgmiseks perioodiks , kas riigieelarvest või toetuste asendamine , et siin IT-valdkonnas , siin on igale poole , vähemalt siin Riigikontrolli aruandes on märgitud , et pole selge rahastamisallikas järgmisel perioodil , et kuidas kas teil täna on nagu rohkem teadmist kui selle aruande tegemise seisuga , et mis need rahastamisallikad võiksid olla sellele 40%-sele vähenemisele ja kuidas üldse , kuidas , ma küsin seda ka , et kuidas praegu , noh , praegu on ju RES kuni aastani 2021 või aastatel 2020-2021, et kuidas ta praegu , kas praegu on seesama maht , on see 192 miljonit või on juba praeguses RES-is juba seal ka 40% väiksemad summad ? Jaa , aitäh , et nüüd mitu küsimust korraga . et esiteks ei ole väiksemad summad , me jätkuvalt opereerime selle euroraha perioodiga , et eriti kuna kulud reaalselt lähevad ju ka üle 20-20 aasta , et noh , päriselt nagu riigieelarve nii-öelda võib-olla jooksvas kontekstis me räägime 2021, 2022 samuti , eks ole , et see periood kandub pikemaks , see on üks pool . Nüüd teine pool on see , et tegelikult ei ole see seis muutunud , see oli see esimene ja põhiline küsimus , eks . ehk et meil jätkuvalt nagu olemasolevalt eelarve kokkulepete raames teist katteallikat ei ole olemas olnud , eks . aga ma rõhutan seda juurde , et aga seda ei ole senimaani ka arutatud , noh , me tahamegi nüüd veel kord järgmise RES-iga alates tuua seda lauda . ja noh , mingis mõttes , mida me kindlasti hakkame arutama , vähemalt nagu Majandusministeeriumi ettepanekul , on see , et siis eks püsivaks e-riigi arenduse rahastamiseks ei ole võib-olla euroraha parim allikas nagunii , ta tuleb väga suure kuluga , nagu halduslikus mõttes , nii noh , nagu inglise keeles overhead või nagu ongi nagu siis nagu tegevuskulu , mis sellega kaasas käib , et üldse seda raha nagu manageerida ja tuua ja selle rahaga nagu arendusi teha . ehk et ja teine asi , et noh , ta seab oma reeglid ja raamid peale , mis ei sobi tänapäeva IT-arenduse maailma . et noh , otse öeldes ka , et näiteks osta erasektoriga jooksvas kuju näiteks teenust , on ju , seda eurorahaga on väga-väga keeruline teha , pead nagu igasugu noh , variante välja mõtlema , et nii-öelda klassikaline , nii nagu teie investeering on , IT-t tänapäeval enam ei ehitata , eks . ehk et seda enam on nagu väga häid põhjuseid , miks tegelikult muuta struktuurselt IT-valdkonna , e-riigi valdkonna rahastust , aga veel kord , me sõltume eelarvepoliitilistest otsustest . meie kindlasti selles suunas ettepanekutega tahame välja tulla ja noh , ongi , et selle najal muuhulgas siis olla ka valmis nagu vahendite vähenemiseks  aga täna peale riigieelarve enda me teist allikat selles mõttes hetkel ei oska näha . sest noh , see on IT puhul eriti , kui me räägime e-riigi vaates , jätame võrgud korraks kõrvale võib-olla , no me räägime riigi püsifunktsioonist . IT-le toetub kõik see , mida iga valdkond , igas valdkonnas tehakse , eks ole , kõik süsteemid . et noh , see on nagu võib-olla veel lisapõhjus , miks mõelgi , et see peab olema nagu riigi enda kantud püsivalt . nii , Andres Mets . ja aitäh , et ma tegelikult saan aru , et ega riigi arengus põhimõtteliselt ei ole mõistlik meil rääkida toetussõltuvusest , et me olemegi e-riik ja me peame seda järjepidevalt arendama , et seal ei olegi teist alternatiivi , aga nüüd see erasektor ja digitööstus ja kogu see valdkond , et kui suur seal see toetussõltuvus tegelikult ikkagi täna võiks olla ? kui sa täpsemalt küsid seda poolt , et mil määral just IT-sektor , eks ole , siit nendest meetmetest otseselt nagu sõltub ,
No siin on kaks poolt, otseselt meie neid ei toeta, aga see ei olegi see küsimuse mõte, lihtsalt täpsuse huvides, et nii-öelda see, mis läheb näiteks arendustoetusteks või ekspordiks, see täpselt oli, millest noh, ka nagu Viljar Lubi enne nagu rääkis, on ettevõtlusmeetmete sees ühe sektorina paljudest on, ja nüüd omakorda turule me tõesti raha viime, et mis iganes süsteeme me aretame, selleks erasektori partneritega me seda teeme, see sõltub väga palju ettevõttes tema ärimudelist, on otsene vastus. Meil on ettevõtted, kes on keskendunud puhtalt nagu Eesti e-riigi teenindamisel või üldse e-riigi valdkonnal, on neid, kes selle üldse kokku ei puutu. Et seega mul on hästi raske anda tegelikult hinnangut, et nagu isegi kõhutunde pealt, et mis osaga näiteks nagu on riigi arendusest tellimusest IT-sektoris sõltuvuses. Ütleme niipidi, et ma sellepärast ei muretseks, isegi kui me mingil määral peame nagu riigi arendusi kokku tõmbama, sest pigem on see, et täna jäetakse töid vastu võtmata, tööjõupuuduse või muidu, eks ole, meil on hinnad kallinevad, meil on nagu pipeline'id või noh, nagu ootejärjekorrad pigem nagu tööde mõttes pikad, seega IT-sektoril kasvava digiteerimise tingimustes leiba on rohkem kui küll. Pigem meil on vaja toota inimesi sinna juurde ja leida, et noh, kellega kõik see töö vastu võtta ja nagu ongi arendusi teha. Ehk et kui küsimuse mõte oli see, et kas nagu IT-sektor saab pihta, siis ma ei seda küll ei usu. Neil on teha küll ja küll, isegi ka ilma riigita. Ja noh, veega tega riik ära ei kuku, küsimus täna riigi allikas. Kas komisjoni liikmetel on veel küsimusi? Ma küsiks ise, vaat see sotsiaalministeriumi süsteem, mis SKAIS 2, jah, et see, seal oli ka ju Euroopa Liidu raha sees ju, et mis sellest saab, et kas seal oli vahepeal see tagasi nõude oht isegi, et kas see nüüd laheneb praeguse perioodi raames ära või see kandub ka veel üle järgmisse perioodi, et kuidas, mis seisus SKAIS 2 on? Jaa, aitäh! Jälle nüüd mitme osaline vastus. Ühelt poolt see, et noh, SKAIS 2 tuleviks võtab väga palju sellest, kuidas sotsiaalministeerium noh, oma allasutustega otsustab seda arendada. Täna, mis on selles mõttes seis ja kus ka see noh, võib-olla meedias hakkas kerima niimoodi, et me külmutasime, eks ole, edasiarendused. Eks, ja just nimelt alustada siis nagu võib-olla meie hoida on struktuurivahendite meetmetest. Ja selles mõttes meil on järgmine, nagu, edasine teekaart kokku leppimata, nad täna tegelikult mõtlevad, ma saan aru, seda SKAIS-i ja üleüldse siis sotsiaalkindlustuse valdkonna teenuste, ehitust, arhitektuur ja vastavalt siis ka selle, et mida nagu arendama minna, kuna ja kuidas, uuesti läbi jätkuvalt. Meil ei ole selles mõttes uud plaani nagu lauda nagu pandud või noh, me kokkuleppeid teinud, eks. Nüüd eeldada kindlasti saab, et see sellise seda sorti, ma ei ütlegi nüüd üks süsteem, siin on tegelikult väga palju nagu seotud pisiksi nagu arendusi, mis ilmselt nagu tuleb. Me kindlasti ei lähe seda moodi edasi nagu võib-olla siiamaani taheti ja et noh, teha nagu ongi nagu siis suurt tükki, pigem nagu palju nagu teinendasiga seotud, eks ole pisiksi, mis suudavad ka üksi nagu toimida. Ja see on turvalisuse mõttes mõistlikum, seda lihtsam arendada, partnerid leida, kõike muud taolist. Kindlasti seda turvaldi keerukusega nagu ärivalkonnas või nagu teenuste valdkonnas ei saa valmis 2-3 aastaga. Et saame siin rehkendada. Noh, ma toon näite nagu maksuametisteks, et noh, maksuameti järgmise põlgkonna süsteeme, me oleme praegu poole peal arendustega struktuurivahenditest, nendest samadest rahadest, on selline 5-aastane suur nagu töö tegelikult. Eks? Ja seega, et noh, kindlasti kanduvad edasi. Ja noh, jällegi, et mis siis see allikas on või mis mahus me teeme, et me peame seda, saame siis rääkida, kui meil on ettepanekud sotsiaalministeeriumi poole pealt laual, et kuidas nad on valmis edasi minema ja mis see arhitektuur, mis see teenused, mis see võimalik ajaraam on. Täname. Kas komisjoni liikmetel on veel küsimusi? Henn. Aitäh, lihtsalt selline üldine huvi pärast, et kas ID-kaardi ja kogu see problemaatika ka siia noh, puutub sellesse ja kui siis kui mil määral? Aitäh küsimast. Selles mõttes problemaatika ei puutu, et see, mis nagu mured nagu välja tõid, kuidas me reageerinud oleme, ei ole ise nagu struktuurirahast sõltuvuses küll, aga me teeme nendest samadest vahenditest arendusi pidevalt, eks ole edasi. Selleks, et näiteks nagu ongi, et uued kryptograafia platformid kasutusele võtta või noh, et ongi noh, turvalise näiteks ID-kaarti ja kogu seotud, eks ole taristud hoida. Ja noh, see tegelikult läheb nüüd samasse kohta, et me seega IT-investeeringute mõttes meil see raha on olemas olnud, pigem on seal nagu jällegi see sama koht, mis ma ütlesin laiemalt riigi, e-riigi mõttes, et võib-olla see nagu see muu riigi nagu personali ja majanduskulu, selleks, et neid asju pidevalt hoida nagu üleval ja edasi arenemas, ei ole sama sammu jõudnud käia. Jällegi, konkreetselt räägime näiteks nagu RIA, riigi infosüsteemi ametirahastusest, eks ole. Toome samuti kevadel lauda riigielu strateegiaga, väga palju just nimelt sest ID-kaardi kaasusest õppinud nüüd olles.
Nii, kas komisjoni liikmetel on veel küsimusi? Kui ei ole, siis täname ettekandjaid. Kas Riigikontroll tahab midagi äkki siia veel lisada? No, võib-olla ma kokkuvõtteks ütleksin, et need täna mõlemad valdkondlikud auditid, üks ettevõtluse ja teine IT-valdkonna oma on no sellised valdkonnad, kus tõepoolest me oleme teinud väga palju olulisi arendusi ja tegevusi tänu Euroopa Liidu maksumaksjate rahale. Ja täna me kuulsime ka, et näiteks IT-valdkonnast tõenäoliselt siiski, et riigieelarvest tuleb sellesse valdkonda raha leida. Aga kui me eelmine esmaspäev kuulasime rahandusministeeriumi kolleege, siis meile lubati, et riigieelarve strateegia, mis järgmisel aastal meie lauale jõuab, siis juba adresseerib seda teemat ja loodame, et siis sealt on siis ka näha, et millises ajagraafikus hakkab rahandusministeerium läbi arutama siis, et kuidas need valdkondi rahastatakse edaspidi. Et nendes kahes valdkonnas kindlasti need otsused on kriitilised ja on selge, et sõltumata sellest, kas see vähenemine 40% või mingi muu protsent, see rahastamine tuleb läbi arutama. Nii, aga veel kord täname ettekandjaid. Kui komisjoni liikmetel rohkem küsimus ei ole, siis veel kord tänud ja ilusat jõuluaega kõigile!